Baye besanda abantu abatsha abathi bayogonyela intsholongwane ye-corona. Olu luphawu oluhle kwisebe lezempilo. Umnqweno ngokukhusela wonke umuntu nokuqinisekisa ukuba bonke abafundi bayabuyela kumagumbi okufundela ngokwesiqhelo. The vaccination is going to be very important to protect both the learners and the teachers, so that because the virus is not living, it's still amongst us. You would have seen yesterday when they reported the numbers, 4,500 new infections. So it's a real marathon. So if more of the young people vaccinate, we will never then have the necessity to come and have rotations, others coming in the morning. The schools will be open forever. Umphathiswa uncome abantwana besikolo ngokungavumeli ukukhohliswa zizinto ezithethwa ngelichiza lokugonyela iCOVID-19 kumakhasi onxibelelwano. Unethemba lokuba nabanye bayakwenza njalo. Abafundi bathi esisele isiba sesiqhelo. Baxhalabela ukuba ngaphandle kwelichiza lokugonya bangangakwazi ukungena kumaziko emfundo ephakamileyo. Kubalulekile ukuba sivaccinate ngoba isibangela i-vaccination singakwazi ukuspreada i-corona virus. Inyusa i-immune system yethu ukuba sikwazi ukulwa i-vaccine i-corona ukuba siyayifumana. Kumyinge ka-37% wabantu abagonyele i-COVID-19 ngokugqibelelekileyo kwiphondo leMpuma Koloni. Umphathiswa ubizele ukuba abantu beze ngaphambili bazokugonywa. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Iindaba, eGqeberha.